que les musiciens ne jouent que pour elle. La femme du roi Moussa. Oui. Partout, dans chaque village, sur les places des marchés, le long des fleuves, sur les embarcadères, sur les chemins, ils chantent la beauté de la femme du roi Moussa. Ils chantent ses cheveux, ils chantent sa nuque, ils chantent ses yeux. Ils chantent ses mains, ils chantent son ventre, ils chantent ses seins. Et les badauds, ils écoutent, ils imaginent, ils rêvent, ils dessinent la femme du roi Moussa. On dit que c'est la plus belle femme du monde, mais personne ne l'a jamais vue. Il a regardé les deux ailes. Après tout, eh bien moi je vous dis, ce jour-là, Dieu, la femme, c'est avec deux ailes qu'il l'a faite. Et la troisième alors? Elle s'est envolée, mais elle n'a pas trouvé d'île. Elle n'a pas trouvé d'île. Elle n'a pas trouvé d'île. C'est tout, mamie, c'est tout. Sospiri sol per me, gentil pastor. O dolo de tuoi martiri, o diletto del tuo amor. Ma se pensi che soletto io ti devaria amar. Pastore, lo sei soggetto facilmente a ti ingannar. Pastore, lo sei soggetto facilmente a ti ingannar. Facilmente a ti ingannar. Alors elle a compris. Elle a compris que son âme habitait une femme squelette. Femme squelette. Femme squelette, elle était devenue. Femme squelette, elle était là, seule, sur la grève abandonnée. Femme squelette, elle est restée jusqu'à la nuit à frissonner. Et dans le silence de la nuit, elle a entendu le vent. Elle a entendu le vent siffler à travers ses côtes percées. Elle a entendu le vent résonner dans sa nouvelle cavité. Elle a entendu le vent murmurer. Elle a entendu le vent chanter. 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 Alors elle s'est souvenue.
Et elle a compris. Elle a compris que s'il ne lui restait plus rien, il lui restait au moins ça, le chant. Et la femme squelette, face à la rumeur de la mer, s'est mise à chanter. Elle a chanté pour son igloo disparu. Elle a chanté pour le repas qui n'était pas. Elle a chanté pour le feu qui était froid. Elle a chanté. Elle a chanté longtemps. Très longtemps. Et elle s'est endormie. Au rythme du tambour, l'homme a commencé à chanter. Un chant si fort, si puissant, que le ciel est descendu sur eux pour les protéger. La femme, debout, a senti les paroles de l'homme la traverser. Et au rythme du tambour, sur les paroles de l'homme, elle a commencé à danser au milieu du igloo. Et au rythme du tambour, dans sa danse effrénée, elle a senti son corps se transformer. Ses cuisses s'épaissir, son ventre s'alourdir, ses seins s'affermir, ses mains s'adoucir, ses joues se remplir. Et l'homme a joué et chanté toute la journée. Il mio sposo, il mio amor, la mia Mais le temps s'est comme arrêté, comme fossilisé. Heureusement, il y avait encore les pantalons des enfants. Ça devient trop vite, trop court. Ça lui rappelait que le temps passait. Et puis un jour, il est revenu. Il est revenu? Oui, il était là, devant elle. Mais d'abord, elle ne l'a pas reconnu. Non. Non, il y avait tant de temps. Tant de temps, et tout ce temps s'était inscrit dans les traits de son visage. Avait délavé le noir de ses cheveux. Avait courbé sa longue silhouette frêle. Tant de temps. Elle a tendu la main. Entre ses deux doigts, elle a pris un poil. Elle a tiré. Et l'animal n'a pas bougé. Cette nuit-là, en redescendant dans la vallée, elle chantait, elle dansait, elle riait, elle sautait. Et le lendemain matin, à la première heure, elle s'est présentée chez le guérisseur. Regardez tendrement cette fois. Si vous avez su vous faire aimer d'un animal aussi terrible, aussi sauvage, aussi féroce qu'un tigre, alors vous réussirez très bien avec votre homme. J'en suis sûre. Et il l'a laissé.